Yuhu. Halo guys, balik lagi bersama h 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu. Wih, guys, lihat tuh, ada langsung kaki seribu di sini teman-teman. Lihat tuh kaki seribunya nih besar besar nih guys. Wow, mengkilat sekali warna yang kaki seribu ini teman-teman. Lihat tuh, wih mantul mantul nih. Ayo kita cat. Wih, guys, ada lagi ada lagi tuh. Wow, so amazing guys. Lihat tuh, Widih, ada di pinggiran daun-daun ini teman-teman. Lihat tuh. Wow, nice. Kaki seribu merah ini teman-teman. Ini sejenis antropoda ya guys. Lihat. Mantul. Kita masukin dalam wadah nih guys. Ayo kita cari lagi nih teman-teman di sekitaran sini. Mungkin ada banyak lagi nih teman-teman. Lihat. Wow guys. Ada kaki seribu kuning nih merayap teman-teman. Sepertinya dia mau kejar-kejaran nih guys. Wah kira ini emas batangan nih. Ternyata ada kaki seribu warna kuning nih guys. Lihat tuh kayak emas nih guys. Waduh, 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 so emas ini guys. Lihat tuh kakinya sangat lengket ya teman-teman. Wah mungkin di sekitaran sini banyak kaki seribu. Waduh, lihat tuh guys. Ternyata ada kaki seribu di dalam kelapa ini teman-teman. Lihat tuh. Wow dia masuk ke dalam sini teman-teman. Kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa buah teman-teman. Seperti buah kelapa ini guys. Lihat tuh. Wow, di sini agak lembab teman-teman. Kaki seribu sangat menyukai. Wah, well, lihat tuh guys. Wow, nice. Sangat menyukai. Wow, sesuatu si yang lembab teman-teman seperti ini guys. Di dalam. Wow, buah kelapa ini ada banyak teman-teman. Kaki seribu bersembunyi nih teman-teman. Lihat tuh. Wadih, dia langsung lari nih guys. Wow, nice. Dapat kaki seribu. Ada empat dalam sini teman-teman. Lihat. Wow, di telapak tangan aku ini kaki seribunya sangat jinak teman-teman. Wow, kaki seribu tidak menggigit nih guys. Oke, okay, ayo kita cari lagi nih. Wih, lihat tuh teman-teman. Wow, nampaknya di sini ada kaki seribu merah lagi besar teman-teman. Lihat, wow, nice. Kita tangkap nih guys. Waduh, guys, kaki seribunya besar sekali nih. Lihat tuh di telapak tangan aku. Ya kaki seribunya sangat jinak ya teman-teman. Ayo kita cari lagi nih teman-teman. Wih, apaan tuh? Nampaknya ada kelauman teman-teman. Keluar dari lubang kelapa ini, guys! Wow, tahu gak sih, teman-teman? Kelauan itu sangat menyukai kelapa. Dia ini bisa memakan kelapa, teman-teman. Lihat tuh, nampaknya ada dua di dalam sini. Lihat tuh, kelaumannya. Wow, lihat kelauannya nih, teman-teman! Ini salah satu kelauan darat nih. Lihat tuh! Wow, kelauannya juga mau keluar nih, teman-teman! Wow, kenapa sayang? Udah, tapi kita tidak usah mengganggunya ya, guys! Kita tidak usah melengkapi. Udah, lihat! kaki seribu lagi di sini. Waduh, tahu guys. Wow, mantul, mantul. Wih, guys, lihat tuh kelamannya dalam sini. Wow, dia bersembunyi dalam sini ya, guys. Ayo, kita cari lagi nih, teman-teman. Cari di sekitaran sini ya. Wih, guys, lihat tuh. Nampaknya di sini aku melihat, guys, kaki seribu kuning nih. Ada memanjat-memanjat di sini kayak Tarsan nih, teman-teman. Lihat tuh, kaki seribunya. Wah, lihat banyak nih deh, mantul mantul kita ambil semua ya teman-teman kaki seribu kuningnya Lihat tuh masih ada lagi di atas sini teman-teman Kaki seribu itu bintar memanjat teman-teman Soalnya dia ini memiliki banyak kaki nih Wah dia sejenis um... mildil teman-teman Lihat tuh di sini juga ada nih guys Wah makanya teman-teman Wow agar seru teman-teman Kalian belum subscribe subscribe dia sayang Wadih lihat Wah dong guys Ada banyak ternyata kaki seribu kuning di sini Di batang kayu ini guys lihat Wow, nice. Dapat nih banyak sekali kaki seribu hari ini teman-teman. Kita temukan di sini. Lihat. udah mantul-mantul nih. Wow, guys. Wih, ini salah satu luing langka yang ada di muka bumi ini teman-teman. Wah, -teman. wow, ini jarang ditemukan di tempat lain nih, guys. Lihat tuh kaki seribunya banyak sekali ya. Ayo kita cari lagi. Cari. udah guys. Apaan tuh? Nampaknya di sini ada kelinci nih. Wow, kelincinya lucu banget nih, berwarna putih bercahaya nih, guys. Wah, tapi kita tidak usah menangkapnya, teman-teman. Udah, wow, lihat tuh, biarkan dia lepas nih, guys. Ayo, kita cari yang ini teman-teman. Ayo, kita cari lagi di sekitaran sini, guys. Nampaknya aku lihat tuh, ada nih, teman-teman. Apaan nih? Nampaknya ada hamster, teman-teman. Mereka ikut sini, guys. Lihat tuh, mau kemana nih, sayang? Mau kemana nih, sayang? Wah, mau kemana nih? Wah, oh, ya, lihat tuh, guys. Wah, kita ikutin, teman-teman. Wah, wow, tapi kita tidak usah menanggung ya, guys. Ada hamster ini, lihat, Wah, wow, biarkan aja dia pergi ya guys. Wih lihat tuh, dia memakan sesuatu di sini. Wow, nice. Oke, okay, kita cari lagi nih teman-teman. Ayo, kita cari. Ayo, guys, lihat tuh, ada gelembung. Wih guys, lihat tuh, ada gelembung-gelembung besar di sini teman-teman. Lihat tuh. Wow, pasti di bawah sini ada penghuninya nih guys. Ayo, jangan-jangan di bawah sini ada ikan nih guys. Wih guys, lihat tuh. Wow, gelembung-gelembungnya berhenti teman-teman. Jangan-jangan ada ikan. Wih guys, aku menyentuh sesuatu di bawah sini teman-teman. Wow, kira-kira itu apa ya teman-teman. Ayo, kita tangkap teman-teman. Lihat tuh. Waduh, lu guys, lihat tuh. Waduh guys, ada ikan lele besar ternyata teman-teman. Wow, ikan ini biasanya bersembunyi di dalam lubang teman-teman. Wow, ini biasanya ditemukan di sungai ataupun di rawa-rawa nih guys. Lihat tuh, wede mantul-mantul dapat ikan lele besar teman-teman. Ini bisa dikonsumsi ya guys. Ayo, kita tangkap lagi nih. Ayo kita cari lagi nih teman-teman. Ayo kita cari lagi sekitar langsung teman-teman. Wow, lihat tuh guys. Wah, lihat tuh guys. Nampaknya ada sepertinya sesuatu di bawah sini guys. Lihat tuh. Wah, guys, lihat tuh dia menyembunyikan kepalanya teman-teman wah jangan-jangan ini ikan apa ya guys ayo kita tangkap nih teman-teman tuh kita dari sini guys wah ada, ada guys lihat tuh ada ikan belut teman-teman di bawah sini ikan belut ini menyukai perairan yang dangkal dan berlumpur nih teman-teman seperti ini guys lihat tuh ikan belutnya ayo kita tangkap nih guys ikan belutnya lihat tuh waduh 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 guys ikan belut nih guys ini ikan bisa dikonsumsi juga teman-teman mantul mantul nih ayo kita tangkap aja nih lihat tuh masih ada lagi nih bawah sini Oh, kita tarik ikan nih, guys. Lihat tuh. Waduh, waduh, waduh guys. Ikan belut nih, teman-teman. Dapat lagi nih. Ayo, kita cari lagi nih, teman-teman. Oh, jangan-jangan dibawa sini. Oh, oke, okay. kita terus ikuti aliran air itu, teman-teman. Oh, lihat terus. Wow, guys. Orang-orang ini sepertinya ada banyak ikan di bawah sini, teman-teman. Ayo, kita cari nih, teman-teman. Woi, lihat tuh, guys. Waduh, waduh, guys. Lihat tuh. Wow, ada ikan betok lagi nih, teman-teman. Lihat. Waduh, ikan betoknya besar-besar nih, guys. Mantul. Ayo kita tangkap nih kan ini bisa dikonsumsi ya teman-teman ayo kita cari lagi nih guys wah lihat tuh guys empuknya masih ada lagi di bawah sini teman-teman udah, udah udah ikan betok kesini loh wah lihat tuh guys wow nice dapat ikan betok lagi nih ada dua ini teman-teman ini ikan bisa dikonsumsi ya guys ayo kita cari lagi nih teman-teman wah wow, cari di sekitar sini nampaknya aku menemukan sesuatu di bawah sini lihat ada ikan hias teman-teman di bawah sini wah wow, ikan hias cupan nih guys berwarna ungu nih guys lihat tuh Wih, kita tangkap nih, mantul-mantul nih Dapat ikan cupang lagi nih guys Ayo kita cari lagi nih teman-teman Tampaknya -teman. aja banyak di bawah sini guys Wow guys, ayo kita periksa nih guys Ayo kita cari terus nih guys Lihat tuh, wih lihat Tampaknya di bawah sini ada lagi nih teman-teman Lihat tuh, ikan cupang kesini dong Ini salah satu ikan hias teman-teman Hai -teman. tawar nih guys Lihat tuh, waduh dapat lagi nih ikan cupang teman-teman Tampaknya -teman. ada lagi di bawah sini teman-teman Lihat tuh berwarna merah putih nih guys lihat tuh wadidaw banyak sekali ikan hias di bawah sini teman-teman ikan hias cupang nih guys ayo kita cari lagi nih teman-teman wah wih ayo kita cari lagi nih kita cari lagi sekitar sini teman-teman wih lihat tuh wah wow, apa nih Wah, wow, ada kura-kura ternyata teman-teman wow oh, ternyata di bawah sini ada kura-kura juga nih guys Oke teman-teman, nampaknya hari ini udah cukup ya guys. Udah dulu lihat video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.